Na my people, I greet una o. I greet una, I greet una, I greet una. Nigerians, I greet una. Man, wetin wey dey happen for Nigeria this time around? The thing dey very, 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 very sad. As I just dey watch all this prank wey dem dey do for Facebook dem. About 99.9% of the ladies wey dey for marriage, wey don marry, all of them, I was very, very disappointed among all of them. Only just 1%, 1% na im dem go prank wey be say dem no dey cheat on their men. So Nigerian life don turn to Nollywood. Everything now don become Nollywood. So there is no more anything like single home training again for Naija. Everything na just about, it's all about money, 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 money. So you can't even see a very decent woman again to marry for that country. Every person dey go, dey do hook up. Everybody dey do hook up. Even the one wey be say money dey, even rich men pikin, all of them dey do hook up. They no fit get normal boyfriend, say they go just make normal love like any other part of the world. Man, that country, eh? Now this mama dem wey dem born 60 years ago, na all of them I dey blame. All these people wey carry their hair put for church. Na most of them, na them cause the whole problem. They go church, the church, you no go church. Repent, you no repent. Every day you dey for church. Stay there, dey make noise, take loudspeaker, just dey disturb people for street. Every Monday you dey for church, every Tuesday you dey for church, Wednesday, Saturday, every day you dey for church. Una dey play, una dey pray. But none of una wey be Christian. Just ordinary church goers. See the pikins wey una born, una no dey shame. All this mama wey dey 60 years, una no dey shame. Look at all of you. Even the ones wey dey 40 years, una no dey shame. All of una pikin na, all of them na ashawo. Una no get any single girl wey be say una don train wey be better person. Una no get any single pikin wey una train wey be better person. Una no dey shame. Christian mothers. See them. Any small thing, they go say, "Blood of Jesus." Any small thing, they go say, "Blood of Jesus." Una no fit train una pikin. All of them don turn to hook up girls. All una pikin don turn to hook up girls. Una no dey shame. Shame no dey for una eyes. I dey very, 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 very disappointed. I dey very, but na even na the guys, na I dey blame sef. All these guys wey dey get trust. Which, how you come get trust for where woman dey like that? I thank God during my own time, I no fit trust anybody. I no go even fit trust anybody. I no even fit trust myself. Talk less of trusting anybody. In those days, in those days of 15 years, 16, 17, 20, I go trust you? I dey craze? I no even trust myself. Talk less of trusting you. You go carry your heart, you go carry your heart give woman, after you carry am, you go carry am put for mud. Just carry your heart, put am straight into mud. Small thing, na so dem dey open eye. Small thing, you don. See as dem dey slap man. Any small thing, you don slap man, bam. Ha! Feminism. Feminism. Una think say e go work? E no go work o. No be blacks Americans, no be white people, no be dem start am. No be dem start am. From 1960 dem, na so the thing just dey develop, develop, develop. We dey see as e dey go. Make I tell una, una see all those men's watch wey una dey wear, na the symbol of feminism. If una no know, make una know. No woman dey wear woman watch again. All of them dey wear. It's just a common symbol of feminism. Say woman go dey on top of men. For people wey no understand wetin I mean by feminism. Say woman go dey on top of men. You go see blacks America, some of them don dey recover from their sin. About 70% of the new record now, the new research and the new record now wey dem do now, about almost six something to almost to 70% of black families are getting back together. They are now getting married and staying in their marriage, in their husband house. Una, the thing wey dem don dey see, those girls wey dey do door, wey dey open una eyes, wey una dey look for TV all the time. Some of them don dey get sense. They no even gree for that single mother thing again. They no even gree for that single mother thing again. Some of them don dey get sense. About 70% of blacks America now, all of them dey dey for marriage, yo. Na only 30% na dem dey be single mother now. But like 20 years, 30 years ago, almost black family don fail complete. Nothing like black family again. Na single mother, single mother, single mother, single mother, single mother. Now single mother don dey tire them. They don dey get sense. They don dey revise. Now una wey be Nigerian woman, na una wan enter for single mother. Una know say na where una dey head to. If una know, make I tell una. Na where una dey head to, make I tell una. Una dey head for single mother. Una go get pikin, una no get husband. Una wan claim say una wan dey look all these people wey be say, wey think say na money wey be everything. Wey una dey look for Nollywood. Now na the people wey una dey look. Una think say money na everything. Una make una no worry now. When those pikin go start to dey grow up, all these boys wey una dey born and say, and all the, so even some wey dey go buy man egg, take am, doctor go put am for inside their body, go come get pregnant, born pikin wey no get papa and mama. Make una no worry. When a boy don go, the boy don start to go school, him follow friend go come dey tell am say he no get papa. Say they go find one kind name give am. You go come back for house, take bottle break you wey be mama head. For that your duplex wey you dey with that your G guide, all those big big car wey you dey, wey you feel say man no be anything. The guy go take bottle, he go break your head. Make una bet me. Make una bet me. Una think say na joke? Pikin wey no get mama, e no get papa. Una dey wan end up for single mother. Their oyibo people be say government dey pay the single mother. Una own, nobody go pay una o. Make una no look all these our stars wey dey get 13 different baby mamas with all these pikin wey dem dey get. No woman dey dress decent again. Na only big big cloth wey tight and na so im toto go dey show, na the kind cloth wey dem dey want to. Even the married one, na even dem dey even wear pant again sef. Na Africa we dey, we get culture, but make we dey go. Make we dey go. We go see who people wey go gain am and people wey no go gain am. And I think say we be white people. We no be white people o. Make I tell una. We no be white people at all. Na just watch I dey watch una, dey just dey laugh for my mind. We no be white people. E no go work. E no go work. Una go regret am. Una go regret am. Una go regret am. This prank no go stop o. You see this prank? The prank no go stop. Even some responsible men now don dey. That prank go turn to culture. Una go see am. All of una go dey single very soon. Una see una. All of una go dey single very soon. After all, men na even if men dey 25 for this world, women dey 75. Men no even reach. Una wey be say una even see people wey dey follow una, una dey think say una wan buy hair. The things wey no get meaning. The things wey no get meaning. Una wan buy another person head, carry put for una head. Leave your own. You just dey show say you dey inferior. You no like yourself. Na im dem dey call self-hatred. Na self-hatred. Wey you don dey carry another person body, dey put for your body. You wan yellow like them. You wan get long eyelashes. You wan, those things na self. But una no know. Una think say na the latest or the fashion or say una don enter for the, say dem don plug una for fire. But in actually sense, that bottom of the heart, in subconscious mind, that thing na original self-hatred. hate yourself. Everything for your body na artificial. This one na artificial. Nyash na artificial. Even sef, na make I even give una small gist wey una no know. Even this one, the lips, they don dey do am. If you want shorter lips, they go dey do am for you. You want bigger lips, they go do am for you. So make una dey ready to do that one. Even pierce for the front of the where dem dey, that place wey they do like, they put pierce. Make una dey ready. All of them na civil, na westernization. Una go catch am as much as una want. Abeg, make I stop here, jare. I go still bring another, I go dey give una more, I go dey reason with una small small. From now go so, I go dey reason with una small small. Make una dey learn. Make una hold una men tight o. Make una comot for all those things wey una dey do. Be say money no be everything. Money no be everything. But na our mother, na dem fail us. They are not, they full for church. No, they no be born again. They no be Christian. Every day they full for church. Well, na watch I dey watch all of una. Make una bye bye for now. I'll still come reason with una again. Okay now.